Don't worry, when I'm telling you, I'm out for those and I keep fucking my little boy. Evening one. Peggy, you be for change about. These are change about. This is what I'm wanting. These are good. This is what I'm wanting. This is good. Yeah, telling this. Even says, bakhona into onukayo man. Kanti gqiva minuka ngakula mkhukhu lungutha ngakubo. Kanti nuka phela, kanti nuka phela. Azozojokujeleyo na. Azozojokujela alale yena. Ngayiphekile. Ipheki kuyalala yena. Koko. Ndibele nokuyathi. Zifika, yabo. Fika nje, suka down nje. Ndibele nokuyathi. Kasingoya TV ndifendekela fethu. Uzawuwela umphokoqo kana uzawuwela umphokoqo. Umphokoqo uthwanga umphokoqo. Sasingoya nje sekwelo cala la. Uzawuwela uyatha qhayo phambili into endibonayo. Uwela umphokoqo kana. Ndibele kaloku ndibele mma. Motheni busa wami buhlungu. Ndibekela khwala. Uphekela umphokoqo ilayisikole. Uthe ngabeka ngelayisi Hayi. Umuntu uzawuyeka umphokoqo bakamfuni kaloku. Yaba uzawuyeka umuntu bakamphokoqo bakamfuni. Hayi. Wena yikho le nto. Hayi. Izolo besiyiphekile irice. Yebothi sizawuphinda sitheke irice namhlanje ayizokwenzela nxa uDavid kaloku. Khona besitye ilayisi nayizolo. Yinto ngoyenza uba ungaphindi uyipheka namhlanje. Yonke le nto ndiyiphekile akayifuni. Nxa bangapheka le akayifuni. Ufuna ntoni kanti lo mntu lo? Okay. Ile nto besitye irice nayizolo. Namhlanje sawutya umphokoqo. Uzamtya wedwa lo mphokoqo njengophambene nje. Hayi, xa ndifuna umvumo. Uzamtya wedwa lo mphokoqo. Uzamtya umgqibe ntangam. Ayintangam uzamtya umgqibe ntangam. Ungayityi right. Hayi, ohlutha kwam ndiyabeka masitye kude ngenxa yakho. Hayi kaloku isisu sam sesam eso sakho. Awuzingqele loo nto. Hayi. Tya le nto. Anditya mphokoqo. Anditya mphokoqo kaloku. Hayi, noba uthi uziyitya wenzela wena. Noba ungangayityi right. Mina ngambandivubisi ngamasi, mandivubisa ngebisi ke nangamncede. Mna ndivubisa ngebisi, konxeli ngamasi. Into yoba yena makatye ibisi andike ndawo. Hayi. Uba mawutye ibisi manje ndingenaphi? Ndingenaphi uba mawutye ibisi? Hayi. Mna wanxeli ngamasi nakuthini. Thetha ngebisi. Bisi. Ndingenaphi uba mawutye ibisi? Hayi. Akudini futhi ngatya ngokwakho le papa notya le papa kanti xa liyatsha le papa isitsha nje itya ntoni itya umbane phi ebhokisini wena uthenga umbane ke wena Ntoni? Mna bendithanda yazi utya umbane. Ndiyayazi utya umbane. itya umbane phi ebhokisini wena uthenga umbane ke wena ndakuxelela ke mna Zayicima loo mbizi. Andiyazi bufikile. mna soze ndityana nomphokoqo ndizawucatha nantsi isoseji ndiphole Noba ngapheka isoseji athini uzenzela yena. Yava? ewe kaloku yava awunopheka umphokoqo zamthini umphokoqo azizutya umphokoqo nesoseji andizuyenza tuloo nto Athini uzenzela yena. Yava? Apheka isoseji athini okusalayo. Ndifuna amasi qha namhlanje. Yava? Ndifuna amasi namhlanje. Ndinofuna sitye into ethandwa nguye azoyenza loo nto. andizutya umphokoqo nesoseji tu andizuyenza loo nto isoseji ngoku ndizawubeka irice phayile phambili Izolo besitya irice namhlanje sitya irice nangomso sitya irice azoyenza. Azoyenza loo nto.
ipapa idajana ngiyamphokoqo. Izolo iphekiwe rice ayipheki rice izolo iphele kaphekwa namhlanje hayi yabo iyachaya chaya nje hebhaxa yaba phokoqo wanoni jana ngiyamphokoqo. Uyeke ngoba ungapheki rice nongapheki rice nesausage ifuna wena lo ifuna wena aromathi niqhibile. azutya mphokoqo uyayazi uba amasandi watye ityubisi uyayazi nayo ityumbane qhale ndithi ityumbane qhale ityumbane phambili xa ndithenga amafutha wanena apha eshophu uye kodingisa uthenga amafutha apha eshophu Ungahambi nje hamba bowathenga lo mafutha angu bowathenga amafutha hamba bowathenga uzathenga amafutha apha eshophu aromathi koni ayikho. ke nami azongixelela loo nto ke ntanam azongixelela loo nto wenza yileni uba wena uzothi umphokoqo aromathi imali izakhutshwa nguwe ke ntam ndithatha imali ye-aromathi iqhutywe ndim aromathi hayi ndithenga amafutha mna ngawo lo mzuzu wena uzakhupha i-aromathi okanye undinike ngoku sizobuya nayo i-aromathi inyama ndibuze nayo yenkomo ndifaka i-aromathi enyameni yenkomo hayi ndingendawo ndifuna imali ye-aromathi ke ntam ndineyona njengadlela sinothenga amafutha mna ngoku uzobuya ndiqhotsa isoseji ndingendawo ndithetha imali hayi ndifuna imali ke ntam ndifuna imali mna ngoku for ntoni kaloku umntu agqiba ifish oil usogqiba ugqiba ifish oil ugqiba i-aromathi ngaphezulu yabo ifeyiva nale yobokhey ndiyothenga ifish oil mhlawumbi iphuma lapha kuyo le mali yefish oil ndanga-100 ke ndangam ndiyothenga i-aromathi phi le etam hayi ndathatha imali mayothenga i-aromathi azuyenza lo ufake i-aromathi enyameni yenkomo izona azuyenza loo nto hayi andisayi naseshophu ndiyithenga phi etam ewe kaloku andizobuya nesipayisi esiyi-1 cacweni andizobuya nesipayisi esiyi-1 ndifuna imali ke ndangam hayi okay ke ndifuna imali mna ngoku ntwana inayo into yothanda ifune ngandiboni le ntwana ndifuna imali kuyo yini ndixelela uba nyenyenyenyenyenye okay ke zikhupha imali isazelula le ntwana isazelula ndifuna utya ngoku ke mna le nto iyasi bowayo umphokoqo uyavuthwa pha uyatsha ke nam namphokoqo cime namphokoqo pha lo ungabenza sicime inkosi uyatsha namphokoqo ucima ngoku la mphokoqo ndingathi nayo ingqa yazi